men wey sabi. We no go vote any other person o. We no go vote. If e no be PDP, we no go vote any other party o. We no go vote. That's why Ighodalo man wey sabi o. The oga kpatakpata of them all. Na him go lead us to the promised land. That's why Ighodalo for governor. Ogie na correct man wey sabi o. Deputy material 1 million yards. He go follow lead us to the promised land. With Asue Ighodalo, e sure for us. Ayeyeyeyeye. Forward ever, if Asueneke we go prosper. Alagola, we no dey go back. Asue Ighodalo for governor. Shey you go vote for PDP? Oh yes. PDP. Oh yes. Vote Ighodalo. Oh yes. He go do am. Oh yes. Man wey sabi. Oh yes. Integrity. Oh yes. E go better mama. Oh yes. Better papa. Oh yes. Go better pikin. Oh yes. Better Edo. Oh yes. Ayeyeyeyeye. Forward ever, if Asueneke we go prosper. Alagola, we no dey go back. Asue Ighodalo for governor. Ayeyeyeyeye. Forward ever, if Asueneke we go prosper. Alagola, we no dey go back. Asue Ighodalo for governor. Ayeyeyeyeye. Forward ever, mama, if Asueneke we go prosper. Ofona o, Asuelime Ighodalo don win o. Benin people, una see am o. See wetin Edo people do for Ighodalo. APC, you cannot rig this election. Make una let Okpebholo talk. People of Edo State, na my name, Senator Monday Okpebholo. I dey salute una o. My people, dem say I no sabi talk. E dey smoke Igbo. That no be true. Make we no make mistake o. I sabi talk. Make we no make mistake. Na only say I no sabi lie. E dey take India. Anyhow, since when these people dey for power, 70 years old man. Big big grammar head. The earlier we realize this, the earlier every one of you realizes, the better it will be for us. Big big grammar head. You be mumu. Now, you think say you dey wise? Wetin we need for Edo State na person wey go do the work, but Atinga. fit do the work. Atinga. So, my people, Atinga. come help me so that we go help Edo build Edo of our dream. Edo State where all of us go live and have peace and enjoy. Today, plenty, plenty things go dey I happen. recognize the dynamic entrepreneurial spirit of every It is a showdown. My name is Ehi Sakioya, reporting live. It is a showdown in Benin for Asue. It is a showdown in Benin. It is a showdown in Benin. Somebody announce, please. Somebody right there, please, join us. Please, come forward, please, please, come forward. You can see the love. You can see the love. You can see the love. Today is the day. It is a showdown. Not in the center of the road. Let it not be at the center of the road. Na today, talk to Macron. At the back, no. It's a showdown. Let the road be final. Out there, hope everybody's having a wonderful day. We just want to say we thank you for everything that you do for us. Give us a like on these videos so that Facebook and all the social media outlets can also be able to share these with others. Thank you for everything. Have a blessed day, and be sure you like, share, and subscribe.